In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Praedam Divine Mercy Chaplet in Latin. I pray this for all your intentions, dear people. I pray this in reparation for all the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus. I pray this for all the souls in purgatory, that they may be released, that they may have the beatitude of the Father, Son, Holy Spirit, three persons, one God. I pray this for the end of abortion, the destruction of the culture of death and all of its wicked manifestations. I pray this for the proclamation of the fifth Marian dogma of Mary as co-redemptrix, mediatrix and advocate. I pray this for the conversion of all the Jewish people to the Holy Catholic Church, that they may see that Jesus Christ is the fulfillment of all of the Old Testament prophecies of the Messiah and Saviour. I pray this for guardian angel and family guardian angel intentions. I pray this for the Pope, all the cardinals, all the bishops, all the priests, all the religious orders, all the intentions of the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus regarding all of them. I pray this for peace in our hearts and peace throughout the whole world. As a husband and father, I consecrate again now and always my beautiful wife, children and family to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the most chaste heart of Saint Joseph, and Michael the Archangel, our guardian angels, patron angels and saints, for our guidance and for protection. I pray for peace in our hearts and peace throughout the whole world. I pray for my 239 plus Holy Cloak Novena intentions. I pray this for Saint Michael the Archangel and all the holy angels Novena, Holy Rosary Novena intentions. I offer up all our worries, our troubles, our concerns, our fears, our anxieties that we have. And in the world, in this valley of tears, we can often have many troubles. But let us never lose hope, for our Lord will not fail us. Our Lord says to us, "I will not fail you." He is true and faithful. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Credem Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Jesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus est Mariae Virgine, passus a Pontio Pilato, crucifix mortuus et sepultus, descendit ad infernus, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis. Inde venturus est et judicare vivos et mortuos. Credem in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Pater aeterno, offero tibi corpus et sanguem, animam et divitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Jesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pater aeterno, offero tibi corpus et sanguem, animam et divitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Jesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passioni miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pater aeterno, offert tibi corpus et sanguem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui Domini nostri Jesu Christi in propitiatione pro peccatis nostris et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pater aeterno, offert tibi corpus et sanguem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui Domini nostri Jesu Christi in propitiatione pro peccatis nostris et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pater aeterno, offert tibi corpus et sanguem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui Domini nostri Jesu Christi in propitiatione pro peccatis nostris et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Pro dolorosa eius passione misere nobis et totus mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, misere nobis et totus mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, misere nobis et totus mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, misere nobis et totus mundi. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasure of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is caritas and mercy itself. O blood and water, which has gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in thee. O blood and water, which has gushed forth from the heart of Jesus, a fountain of mercy for us, we trust in thee. O blood and water, which has gushed forth from the heart of Jesus, a fountain of mercy for us, we trust in thee. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen.